E, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga ni sema tiko mai kina ena bogi vinaka edai. Qo sa mataka lailai tiko ni Siga Lotulevu qo e California. Au kila ni se bogi levu tiko, 8 na kaloko, e? Mai Viti, ena gauna qo sa oti qo na 8 ena 9 na miniti. Au kani marau ni sema tiko mai qo dua na noda vulagi, Eparama Lagi, sema sara tiko o koya ena tauni totoka mai Nausori. Vakabula tiko vei kemuni kece na wekada, o ni tiko ena yasayasa vakaNausori ena bogi vinaka nikua, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei ena bogi edai. Nikua na ika-26 ni siga ni vula i Werewere, na noda vula makawa vakaviti. Au nuitaka ni dua na veitalanoa vinaka na veitalanoa nikua, ni na levu na ka eda na vulica me baleta eso na parokaramu ni vaqara cakacaka vei ira na luveda. Kani marau niu a sarava na nona video na cauravou ni Natuvu, Saqani mai Cakaudrove, o Eparama Lagi, ena TikTok. Kau mani kerea kina na nona marama iliuliu ni cakacaka, o Nina Tokavou, me keirau mai sema vata ena bogi vinaka nikua, me na mai wasea yani o Eparama na veika e lako curuma tiko na nona vuli macawa va, vata kei na nona sasaga tiko ni vaqara cakacaka. Au kila ni so na noda itabagone era na vaqara cakacaka tiko beka ena gauna oqo. Qo dua na program vinaka meda sema mai kina ena vuku ni program eratou qarava tiko na Hilton School, ka na mai vakamacala kina o Nina Tokavou, e? Ia, ni bula na veiwekani, me vaka ga ni kila tiko na noqu program qo, eda dau laga mada e dua na sere, me vaka ni cauravou ni Cakaudrove, o Eparama, eda na rogoca mada kina qo e dua na sere, na sere mai vei iratou na, au sa kunea tiko na sere qo, awa, meu na vaqara tale mada dua na kona qo sa tiko kina. Mai vei iratou na sere ni Cakaudrove Bua Macuata. Au kila ni na dua na vanua qo ni tiko kina na sere qo. Awa. Me na bula goci keda ena bogi vinaka nikua. Oi, toka qo. Okay. Right. Da vakavinavinaka vei Talei vata kei Nemani ena nodrau lagata tiko na sere qo. Me na veivuke mai ena kena vakatagitaki na sere totoka oqo, na Cakaudrove Bua Macuata. Me au sa bula re. Nomuni vanua taleitaki dina, dau gadreva lo voli meu taleva vakavica. Tolu na kena yasana, Cakaudrove, Bua, Macuata. Dua bulu ga na yacana, sa i Vanua Levu raraba. Bula mai Lalagavesi, Naumatalevu kena ikarua. Bula Nasau kei Bua, taukei ni cakau ni Tabua. O Taveuni e rogo na kena yanuyanu bulabula. Vici Kosova tu nikua, yalayala kei vuravura. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitokai. itavi, na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni cakau ni tabua. Rogo na delana mai kasi, ena vatu talei kece ga. Koula kei na tini wainunu, veipaini mai Sekaka. Dovu na kauwai kamikamica, na uidivi kei Babasiga. Na dalo mai Bua au diva, ena kena kana vinaka dina. Wananavu na veika bula, veiyalovi na veitokai tua, veivuniniu era sua malua, kena baravi na ura eda musa. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni cakau ni tabua. Sega ni dau cata, sega ni dau kua, na tagi maucia kei na yasi boiyawa ni cakau ni tabua. E, sa rogorogo vinaka dina na sere ya. Na vakavinavinaka vei Nemani Talei vata kei Sofaia ena sere totoka ya, na sere ni CBM. Se na Cakaudrove Bua Macuata, e. Ka ni marau ni sa sema sara tiko ga mai qo, na noda turaga vulagi dokai, cauravou, Eparama Lagi, ka na mai talanoa tiko vei keda ena siga vinaka nikua ena vuku ni dua na porokaramu vinaka e vakaitavitaki koya kina ena Job Discovery Program. Oti na nona na vakabula mai o Eparama na neirau veitalanoa, ena qai sema tale tiko ga mai o Nina Tokovou, na marama e liutaka tiko na porokaramu oqo, ka tiko koya ena dua na tabana oqo e dodonu meda tokona sara vakalevu. Baleta oqo dua na porokaramu ni cakacaka ena yaga sara vakalevu vei ira na noda itabagone. O koya e tiko koya na tabana ni Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities, e? Na gauna keirau a veitalanoa kina kei Nina Tokovou, o koya se cakacaka tiko na Hilton Special School. Na gauna oqo sa toki sara yani o koya ena Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities. Ka nona itutu tiko o koya e Program Lead for the Job Discovery Program. Taumada, da na vakabula sara qo vei Eparama. Bula vinaka Eparama. Yacaqu tiko ga o Eparama Lagi. Au cauravou ni Latovu Saqai. Au vasu Baulenevu, Tailevu. O, sa dina. O sema sara tiko qo mai vei Eparama? Tailevu, i Nausori. Nausori. Na yasa ni tauni cava i Nausori o ni sema tiko mai kina? Mo gole na airport, ko na rara naba rua ena matau. O, sa dina. Ke bale voleka toka ni vaya i Nadali? Voleka toka Nadali. O, sa dina. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke o ni sema tiko mai, voleka na rara ni waqavuka mai Nausori, sa gole tiko yani qo na vakabula vei kemuni. Au kila ni so beka vei kemuni o ni sa dau raici Eparama tiko ena na veisiga, se na veitolo ni sala beka mai Vunimono, gole yani vaya i Nadali, se na tauni mai Nausori. Au marau sara ena siga nikua ni vakaio o Eparama me keirau mai veitalanoa ena vuku ni porokaramu oqo na Job Discovery Program. Se bera ni keirau na veitalanoa yani ena ulutaga oqo ni Job Discovery Program, da na kerei Eparama me na vakamacalataka mada ga na vanua e a vuli kina. Rawa ni vakamacalataka mada mai Eparama na koronivuli o ni a vuli kina? Na ka, au vuli tiko ga mai dua na koronivuli Nausori Special School mai ke Nausori. Au vuli vocational mai Nausori Special School. Mani qai mai dua na qiri Brown Street, ko na koronivuli o Fiji Vocational Training Centre. Mani dewa yani na 2019. Au vuli vei Fiji Vocational, au tauri IT. Tauri IT. Sa dina. Ke bale na IT ya na wili tu kina na veilesoni vaka ni computer, na mona livaliva, e? Front office. Sa dina, front office, sa dina. Vinaka. Ia na nomu vuli tiko mai na Nausori Special School, na veilesoni cava o a bau taura mai na nomu a vuli mai ena nomu se cauravou lailai, mai na primary, mai na nomu qai gole yani vei na secondary? Au primary school ga mai Nausori Special, au kalasi 1 kei na 8. Au la na valima ena koronivuli ya. Au dua na vocational ena Nausori Special. Mani tauri tu rua na yabaki Nausori. Sa dina. O taleitaka na nomu vuli ena vocational? Io, taleitaka noqu vuli vocational ni keimami a tu vata toka mai na gauna e primary school, vata keimami sa vocational vata mai. Sa dina. Vakacava o ratou na nomu lewe ni vuvale? O cei beka na cei nomu turaga itubutubu kei na marama tinamuni? Vinaka, tamaqu na yacana ga Paramalagi, kei na tinaqu o Josevini Saloi Bakani. Sa dina. Na marama tinamuni, marama ni Tailevu, e? Sa dina. O turaga tamamuni mai Natuvu, Saqani, Cakaudrove. Sa dina. Kemudou lewe vica mada na veitacini? E va, au qase duadua vei na veitacini. Isa. O ratou na tacimuni gone, ratou se vuli tiko? Dua, ratou le tolu na tagane, dua na yalewa. O, e vinaka. Ia na nomu vuli tiko ena special school mai Nausori, dau cava tu mada na nomu tatadra, dina na dredre o sotava tiko ena nomu bula, o lako curuma tiko na veisiga, au kila ni tu so na nomu tatadra ni cakacaka. Cava mada dau lako tu na nomu vakasama, Eparama, ena nomu vuli tiko? Vinaka, au via vakaraitaka noqu tatadra. Noqu vuli tu mai Nausori, au vuli lagasere. Vuli lagasere tu mai Nausori. Au dua sara mai dua na program ni table tennis. Au lewena tu dua na fund ni table tennis. Au mani sega ni kila na gauna ya. Au mani vaqarai tu kina dua na disability, like me person with disability. Io. Oti na fund ya, vaka mo sa qai mai vale. A sota mai na matamata, kacivi au mai dua na marama. A vakadre dua na marama qo, tauri file tiko mai dua na peni. Sa raici koya yani. Sa vakasamataka, sa macala o marama qo, cava na veivinakata. Tarogi au sara o marama qo, iko na cauravou ni cei? Cauravou ni marama ni Loma. Au tarogi sara, cauravou ni cei? Au cauravou sara ni Saqani. Oi, bula vinaka, vata. Ko via lewena tiko dua na lakolako, dua na program qo na table tennis. Dua na tour vura caka tiko qo i Niusiladi. Mo makataka na timi. Sa dina. Ni na 2016, au dua noqu tour i Niusiladi. Rawata mai na siliva mai Niusiladi, ko na yabaki ya. Au dewa sara mai koronivuli. Vica ga na vula i koronivuli, sa mani qiri tale mai neitou marama taumata qo ni sa dua tale na tour sa vura tour tale yani qo Australia. Gole tale yani Australia. Lesu tale mai Viti. Sa raica, e? Dua na ka na kalougata o sotava, dina na dredre o lako curuma ena nomu bula, e so na tamata tabusaka yani era takoso mai na nomu bula me ra dolava e so na matanikatuba vaka oqo, e. Vakacava mada na imatai ni gauna o sa tukuni kina mo sa na gole i Niusiladi, na cava e gole tu nomu vakasama? Ni tarogi au o marama taumata, sa tukuna vei au, turaga, mo sa raici koya yani cake. Sa soka, au sa, au tarogi marama taumata, taumata, iko ka dina tu mai qori so. Warai, au dina saka tiko yani. Ui, ina tiri na vakayacori tiko mai, na vakayacori tiko na vakanananu ni Lausanne. A, dina. E na nomuni qito tiko ga ni table tennis. Tekivu mai na matanitu. Tekivu ga mai kea, e? Sa dina. Da raica ya, e, na sasaga o ni sasaga tiko kina, dina ni o tiko na gauna oqo ni tiko na Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities. E tadola mai levu na mata ni katuba vaka oqo, o a sega tu ni tadra, se vakacava? Na cava mada rawa ni o vakauqeti ira kina na nomu icaba, e so beka era sotava tiko na dredre ena vuku ni tuvaki ni yagodra, ena ka o lako curuma. Dina ni o sotava tiko na dredre, e tadola mai na mata ni katuba ya. Dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira, Eparama. Vinaka. Taumada na ka vinaka qo na masu. Na masu vua na Turaga Tamada. Koya na rogoca, kevaka iko masu taimi, na rogoca mai Turaga Tamada na malai. Koya na qai dolava ga vei iko na katuba. Iko na sega ni kila na tatadra na cakava na masu taimi niu. Na tatadra na saga tiko. Na tara na masu, na koya na masu, vaka mo masu na mataka na kena taimi. Se bera mo dua ni o moce. Taulia mo dau tiko vei iko na masu. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Eparama, e, na veivakayaloqaqataki, na levu vei keimami na vakarorogo tiko nikua, so beka vei keimami e sega ni tiko vei keimami na tuvaki o sotava tiko, na o raica tiko na kemuni tabo ni dabe tiko ena dabedabe qiqi, ia na noqu rogoca toka nomu vosa ena TikTok, tarai au sara ga vakalevu. E tarai au vakalevu na noqu raica ni o sasaga mo cakacaka, practical, na gauna oqo ka sa vaqara cakacaka tiko mo veivuke i vale. Ia, se bera tale ni daru tomana daru veitalanoa me baleta na Job Discovery Program, o na qai vakamacala kina i muri, da na kerei Nina me na sema mada mai, me na wasea vei keda na vakarorogo na cava sara mada na Job Discovery Program oqo. Bula vinaka Nina, vakabula mada mai vei ira na vakarorogo. Vinaka, ni bula vinaka, bula vinaka Doctor T, bula vinaka Eparama, bula vinaka vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai ena Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni, na nomuni vakarogoca tiko na italanoa me baleta na cauravou ni Natuvu Saqani, Eparama Lagi. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Nina na nomu biuta cake na video ena TikTok, au sarava yani ka dua na ka na noqu marautaka na nona vakamacalataka tiko Eparama na nona tiko ena program qo, e, na Job Discovery Program. Rawa ni vakamacalataka mada vei ira na vakarorogo na cava sara mada na program qo? Vinaka, na Job Discovery Program, oqo e dua na porokaramu e taketetaki ira na gone era sega ni tuvaki vinaka sara na nodra bula, vakaleqai na nodra rorogo, na nodra rai, vakaleqai beka na dua na tiki ni yagodra, ka vaka tale ga kina na veika vakavuli se na learning disability, e? Na noqu qaravi voli mai e Hilton Special School, na noqu school manager, au dau raica tiko na nodra gagadre o ira na gonevuli, na gauna era kina mera toso yani na nodra vuli ena high school. Era tiko ga ena primary school. Kau raica kina na gagadre tiko vei ira na gone qo me ra vukei ena walewale eso me ra rawata kina na nodra bula se na nodra cakacaka. E Viti, dina ni ratou sa sasaga vakaukauwa kina na ministry ni na tabana ni vuli, ena gauna vinaka oqo, e se wasei tiko ga na noda veikoronivuli na veiyasai Viti. Eratou tiko ga na special school ka ra dau biu kina na gone era raica ni vakaleqai na nodra bula. Kau rawa ni kaya ni ra dau biu vakatikitiki. Vei au na noqu dau raica, ia na veika eda sega ni rawa tiko ni da veisautaka e Viti. Ka sasaga sara tiko kina vakalevu na tabana ni vuli, na veiwalewale eso, na veiporokaramu eso me rawa ni ra vukei kina, me lako, me toso tiko ga na nodra rawa ni gole tiko ena valenivuli. Ena gauna vinaka oqo e 17 ga na special school ena noda veiyasana e Viti. Ka na gauna era sa yacova mai kina na year 8. Sa kai otioti, na iotioti ni yabaki ni nodra tiko ena primary school. Era sega ni taura kece na 8th year exam. Meu kaya me baleti Eparama, na cauravou oqo, ena nona yabaki, o koya e a le dua ga ena Nausori Special, ka dabeca ka pasitaka na nona Fiji 8th year examination. E varaitaki ni nona sasaga me rawata na veika vinaka me baleta na nona veitarogi. E a dabeca o koya na Fiji 8th year exam. Vei keda na veiyasai Viti, na gauna e pasi kina e dua na gone na year 8 kei na nona external examination, eda dau vaqara yani na koronivuli cava e rawa ni tauri koya se tosoya kina o koya na gone na nona vuli, na form 3, sa lako yani na year 9, year 10. Vei Eparama, e tu o Vunimono High School, e voleka vua. Tiko o Lelean Memorial School, e voleka vua. Ka tiko tale ga o Asila Central, e voleka vua. Ia, e ka ni rarawa ni sega ni ra rawa ni ciqomi Eparama, baleta wale ga na nodra koronivuli e sega ni rawa ni accessible, se rawa ni vakayagataka na nodra classroom, ka curuma na nodra vei classroom o Eparama me baleta na nona vakayagataka tiko na nona qiqi, se na nona wheelchair. So, e a na leqa e tiko ena noda vanua e Viti kei na veikoronivuli eso. So, vei Eparama, na gauna e oti kina na Fiji 8th year exam, ka sega ni rawa ni gole se tosoya na nona vuli, me vaka ni a pasitaka vakavinaka o koya na nona Fiji 8th year exam, ka sega ni ra rawa ni dola mai vei ira na katuba e koronivuli e voleka vua, e qai dola vua na koronivuli Fiji Vocational Training Centre. Oqo na leqa e tiko vei ira kece na gone era tiko ena Central. Mai Nausori vakadua i Lami, ka toso yani Lami, so na gone era tiko sara mai ucu ni vanua, Tailevu. Ka ra gole tiko mai ena koronivuli qo, e Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities, e Brown Street. Toka tikiva tiko ga mai na koronivuli levu o Jay Narayan, ka da dau kilai tani kina. So, na gauna vinaka oqo, o ira na gonevuli qo, na gauna era gole mai kina na Fiji Vocational Training Centre, era sega ni lako curuma na veika era vakatavulici o ira na veigone tale eso ena vei high school. Ira sa gole ena nodra dui vocational training. Vei Eparama, e lako curuma o koya na computer studies. Vei ira tale na vo ni gone era lewena tiko na job discovery program, era sa tara na food and nutrition, carpentry, office technology, ka so tale na veilesoni eso. E a na veika era rawa ni ra vulica, se e rawa ni ratou vakarautaka ena Fiji Vocational Training Centre. Ni oti na nodra vuli, e sega ni dua na ivatavata me rawa ni ra vakayagataka me ra vaqara cakacaka yani kina. Na gauna era lako curuma na vocational training centre oti ya, me ra sa viritaki sara yani ena vanua ni cakacaka, e sega ni dua na nodra isema ki vei ira na employers, se vei ira na vanua ni cakacaka e Viti. Ka sucu mai kina na vakasama qo ni Job Discovery Program. Me baleta na cauravou qo, vaka i Eparama, e lako curuma na Vocational Training Center, ka sa kila vinaka o koya na nona lesoni ni Office Technology. Ka qai leqa tiko ga na isema ki vei ira na veivale ni cakacaka e Viti. Na Job Discovery Program e ganiti ira na gone era sivita na yabaki 18 ka ra vaqara tiko na nodra cakacaka. Se ra vaqara tiko dua na iwalewale me ra curu mai ki tautuba mai na Vocational Training Center. So vei ira na gone era tiko na program ena gauna vinaka oqo, era sa via 10 na yabaki na nodra vuli tiko e Fiji Vocational Training Center. Ni ra oti e dua na program se dua na kalasi, ni sega ni ra yalodei me ra vaqara na nodra cakacaka, era rawa ni lako curuma tale e dua tale na lesoni ena loma ni training center. Vei ira na gone, era rawa ni lako curuma varua se vatolu e dua na porokaramu, e rawa ni ra tiko i kea vakava, era rawa ni dabe tiko ena Vocational Training Center 2 na yabaki, 3 na yabaki, me yacova sara ni 10 na yabaki. So, na kena kau mai na vakasama qo se na porokaramu qo ka sucu mai ena exchange program ni US Embassy ena 2023. Au gole yani e Las Vegas meu lai terenitaki mai ena porokaramu qo. Na kena vakavulici o ira na noda gone e Viti, ka ra vakaleqai tu na tiki ni yagodra se na nodra vakasama, nodra rai se na nodra rorogo, ka me ra vukei ena vica na, ena itovo ni tamata cakacaka, ena veika era gadreva me ra cakacaka kina se me ra yalodei ena nodra gole yani ki na vale cakacaka. Ena porokaramu e 3 na vula, o Eparama sa lako curuma tiko qo na matai ni phase. Ena 3 na vula o ira era lako curuma tiko na resume building, interview questions, ka lako tale tiko ga na communication skills, na nodra veitalanoa ena vanua ni cakacaka, na nodra kila na nodra dodonu ena vanua ni cakacaka. Sega wale ga ni as a employee, as a person with a disability, and how to be respected against discrimination at the workplace. Ia na yavu ni porokaramu qo sa na veika e vakasucuma na Job Discovery Program, ka keitou marautaka ni mai lewena tiko o Eparama. Ka na gauna qo keitou veitalanoa tiko me baleta na nona cakacaka. Keitou vakavinavinaka tiko vei Fiji Airports. Na gauna qo keitou sa saga tiko me keitou vakadeitaka na neitou veitalanoa me vaka ni voleka vei Eparama na vanua ni cakacaka qo, ka rawa ni ratou vukei koya ena nona 6-month attachment. Sa oti qo ena matai ni phase, ka ra sa goleva sara yani o ira na karua ni phase ena nodra vaqarai na vanua ni cakacaka kei na veika era via cakava. Au sega wale ga niu vakaukauwataki ira ki na vanua ni cakacaka. E vakatau sara ga ki na vanua era vinakata me ra cakacaka kina se na veika era via cakava. Vei Eparama, dina ni sa lako curuma oti na office technology. Na noqu cauravou ni Saqani qo, e dau sega taleitaka na dabe tiko ena loma ni office. Koya e dau taleitaka na veitosoyaki, na veimaliwai, kei na veika me rawa ni me toso tiko ga ena veigauna kece. Ni tiko vadua, e dau totolo na nona sega ni taleitaka na vanua e tiko kina. He'll always thing to do. So na program qo, e dau laurai tale ga kina na veika era vinakata vakaidina. What is their need and what do they want to do, and what do they enjoy doing. Na kena tekivu na program qo, Eparama a wasea ni a vinakata me a wheelchair technician. Na gauna vinaka qo e Viti, wheelchair technician, e full time tiko ga e Frank Hilton Organization. E dua ga na vanua era full time tiko kina na wheelchair technician. Ena tabana ni bula mai na rehab center i Tamavua, au sega ni taura rawa na itukutuku ke ra full time se sega. Au kila tiko ga ni ra part time tiko ga na wheelchair technician. So ia na nona tatadra, baleta ni vakayagataka tiko koya na qiqi. E duatani sara na kena irairai ni nona qiqi, baleta ni o koya e fix-taka tiko ga vakai koya, ka levu na ka e sa vaka ga ni da dau ukutaka na motoka, da veiveisautaka eso na ka, vaka tale ga kina Parama, duidui kala tu na nona, duidui roka na nona taya ni qiqi. Ka vakaraitaki tiko ni talitaka vakalevu o koya na nona assistive device. Oya beka ga na veika au mai wasea tiko baleta na porokaramu, na gauna oqo e pilot-taki tiko, ka ratou fund-taka tiko na US Embassy ena noda vanua e Viti, ka ratou lewe tini tiko na gone na gauna vinaka oqo. Me na qai, era sa tekivu curu yani i tuba, me ra sa vaqara cake yani i tuba, dua vei iratou na nona itokani o Eparama, na gauna vinaka oqo sa full time. Sa tauri koya na vanua ni cakacaka. Tolu ga na macawa na nona attachment, ka vakaraitaka o koya ni tamata dau cakacaka, tamata dau sasaga. O ratou kece na gone eratou pilot-taka tiko na program oqo, vakabibi vei Eparama, eratou vakaraitaka ni sega ni dua na ka ena vakataotaki iratou. Na nodratou sasaga, na nodratou gole tiko mai, me ratou mai vuli cakacaka na veisiga kece, e vakaraitaki tiko na nodratou gu tiko me ratou rawata e dua na bula vakai iratou, me ratou independent, me ra rawa ni goleva na veika era vinakata me ra gole kina, me ra rawa ni cakava na veika era vinakata me ra cakava se rawata. Vinaka vakalevu, oya beka ga na veika me baleta na Job Discovery Program, ka lewena tiko o Eparama. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Nina. Mada ga au marautaka ni o gole mai Amerika, na nomu gole mai, na nomu mai vakaitavi ena nomu tiko voli ke mai Las Vegas. Au a sarava sara tiko ga na nomu gole mai. Qo sa vakavatukana sara na nomu lesu tale yani Viti, sa tekivu na program qo vei iratou na lewe tini qo. Dua ga noqu taro, na veivuke mai vei iratou na US Embassy ena rawa ni toso tale, se cava na ituvatuva sa tiko me baleta na Job Discovery Program qo? Na gauna vinaka oqo, eratou support-taka ga se ratou fund-taka ga na pilot project. Na gauna oqo, au vaqaqara tiko, baleta ni tiko na ituvatuva me tale ga na program qo vei ira ena Western Division, a kau tale ga vei ira mai Labasa, Savusavu, Taveuni, ira na Northern Division. Na vakasama e tiko ni vuqa na gauna keda tiko ga i Suva, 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 da tiko ga na So oti na pilot qo vei iratou na noqu gone vuli lewe tini, e tiko na vakasama me na gole yani na Western Division ena Northern Division. Kevaka e tiko e dua e vakarorogo tiko na yakavi vinaka nikua, e kila eso na iwalewale ni grant se na walewale ni veivuke me baleta na program qo, kerea mo ni veitaratara mai. E tiko na neitou Facebook page, ka dau post-taki tale tiko ga kina na veika me baleti iratou, na nodratou dui interview, na vanua ratou tiko voli kina. Oya ena Job Discovery Program ena Facebook. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Nina. Tale ga na rawa ni tukuna tale ga na bibi ni kena gole mai na veitokoni vei iratou na tabacakacaka ni vuli. Au marautaka na nomu tukuna cake mai ya, na bibi ni nodra qaravi na luveda, me kua ni yaco tiko ga vei na primary, me tiko na ituvatuva me gole yani vei na secondary, ka me ra gole tale ga yani na tertiary, me kakua ni ra vakaduiduitaki beka, se vakacava Nina? Dina sara. Dina sara. E tiko eso na high school se secondary school era dau dolava na nodra katuba. It is mostly faith based. O ira ga na koronivuli ni lotu. Tiko na katuba. Dalkusha High, o ratou i Mark Brothers, o ratou i Saint Joseph. O ira ga na koronivuli lotu era dolava tiko na nodra katuba. Na gauna vinaka oqo na tabana ni vuli sa toso tiko ena dua na nodratou porokaramu, me ratou tosoya cake na koronivuli era rawa ni inclusive. Me rawa ni tosoya cake kina na nodra sasaga na gonevuli me ra gole yani na secondary school. Ia, ka ni rarawa ni vuqa na gauna eda dau vakatotolotaka e so na ka, ka sega ni taucoko sara na noda vakarautaka noda valenivuli, noda koronivuli, ka vaka tale ga kina vei ira na qasenivuli. Vuqa vei ira na noda qasenivuli era vakavulica tiko e vei yalewa 50 ena dua na valenivuli. Me qai tiko e loma e dua na gone ka sega beka ni taucoko tiko na nona wilivola, se sega beka ni taucoko tiko na nona volavola, se dredre tiko vei koya e so na ka, e sa na dredre sara. Baleta ni oso tiko na noda veivalenivuli. Oya e so na ka au rawa ni raica vei ratou na tabana ni vuli. Bera ni ratou raica yani na, se tosoya yani vakatotolo na nodratou sasaga inclusive, me ra lesu tale mai, me ra raica e so na ka oqo. Ka era na lako curuma o ira na noda gone. E sega wale ga ni infrastructure, e sega wale ga ni na valenivuli me vakarautaki o ira tale ga na qasenivuli, ka vaka tale ga kina vei ira tale ga na gonevuli. Sa dina sara. E vaka e basoga e tolu tiko, e? O iratou na veivakatavulici, vei ira na gonevuli, na nodra gagadre, vaka tale ga kina na koronivuli. Me vaka na veivalenivuli, e, me tiko na access, e, na ramp, na veika kece vaya, e, me rawarawa na nodra curu yani loma na gone, nodra cabe yani, se na nodra curu yani koronivuli, e. Totoka vakaoti. Marautaka ni daru veitalanoa nikua Nina kei Eparama, na nodatou mai veitalanoa nikua, na rawa ni dolava e levu na veika e rawa ni veisau. Ma dua mada ga na ka au rawa ni kaya Nina kei Eparama, na yabaki mai qo e yabaki tiko ni veidigidigi. Au kila ni so vei ira era sema tiko mai qo era vinakata tiko me ra tu ena veidigidigi. Qo sara ga e dua na ulutaga bibi, na inclusive education, na nodra qaravi o ira na noda gonevuli era gadreva me ra tosoya na nodra vuli me vakataki Eparama. Me ra kakua ni biu tu mai, e, se na kena vosa beka vakaperitania eda tukuni, no one is left behind. Ko gona kina au marautaka na veitalanoa nikua, e. Au kila ni tiko tale qo Eparama, daru na gole tale qo vei Eparama, se levu sara ga na nona veitalanoa, au raica ni degudegu vacu tiko mai, marautaka tiko na veitalanoa. Se vacava Eparama? E laurai ga vei kemuni Eparama na nomu taleitaka na vuli. Me vaka tukuna toka ya o Nina, ni o ni dau taleitaka na vanua na veimaliwai vata kei ira na tamata, e. Na cava mada e dau qi tiko Eparama, dina ni o dabe tiko ena dua na dabedabe qiqi, kei na ituvaki ni bula o lako curuma tiko. Na cava e dau yavala tiko mo dau taleitaka na veimaliwai vata kei ira na tamata tale eso? Na dau vakayagataka ni tu vata na noqu itokani. Ni dua sara tu na badi koronivuli. Dua sara tu na badi, au me noqu kere ira. Au interview mai kina na TikTok. Au tu vei na valenikuro na va April tiko valenikuro. Na gauna dau caka na vaqo. E, ia pa, ni mada mako tomi na ka mai na fridge ni. Qai o yau. Qai mai ota li vei ka, sega, uso. Au nu qai tu yani, a koto mai na ka, koto mai na tu fridge. Kasi ni vuli vasaga, koto mai. Tu mai bibi sa qai cakava na itavi cakava. Sa vinaka, vinaka, e. Sa vavinavinaka ni ra tu so na nomu buddies, e. E koronivuli, rawa ni o ni cakacaka vata, o ni cakava vata na veika o ni taleitaka, vakataka na vakasaqa, kei na nomu sa laki vuli yani qo ena vei iratou na tabana ni Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities, ka o laki cakava sara na computer science. Vakamacalataka mada na cava na vuna o lai digitaka kina na lesoni ni IT kei na office technology. Io, vuli Office Technology na accounting. Sa au rawata na accounting, so tu dua na program mo share le computer vaya. Like mo share computer na system. Sa tomana tu na vuli ya, mani turaga fini tu na skul. Sa vakarau tiko na keitou enroll i fini. Vakarau tiko na keitou na qiri, qiri, qiri. Vale sara ya, ko volleyball tiko sa tukuna tiko mai tou head teacher. Dou head teacher, turaga ni Kadavu. Ko dou kacivi tu ga na tau. Keitou, dua na vuli, dua na program, dua na engagement, dua na job description. Sa vei job totoka. Vei vasta. Mo sara ga ko biu sara kina job. O, set, cool, ne. A mani tomana sara ga na job description. Sa vinaka, vinaka, e. Dua na ivakaraitaki vinaka vei keimami, o kemuni Eparama, ni tiko vei kemuni na yalo o via cakava na veika kece ga, e. O laki qito, se o qo mada ga na table tennis. O lai tovolea, ka o lako sara i Niusiladi, o lako sara i Australia. Levu mada ga vei keimami na tiko qo, levu ra vakarorogo tiko mai, era se bera ni lesu mai Niusiladi. Era se bera ni lesu mai Australia, e. Ia, na ituvaki o dredre o sotava tu, e tadola ga mai vei iko na matanikatuba. Totoka vakaoti Eparama na nomu mai veiwasei vata kei keimami nikua, e veivakayaloqaqataki dina, e. Ia, vakacava na nomu tiko voli qo na Job Discovery Program? E tiko tale so na nomu itokani, o ni dau vuli vata tiko ena veisiga? Io, e dua tiko na cauravou ni Fiji, na cauravou ni Idia. Na cauravou ni Idia. Keirau mai biu vata tu ena job qo i Nausori Airport. A mani tarogi au sara noqu itokani qo. Io, vakacava na gauna kedaru qo, ni daru veitalanoa kedaru yaco tiko i ke. Kedaru na qai ka, kedaru na duidui job site. Kedaru se dau veitalanoa. Kedaru veitalanoa, mani se levu se break. Sa vinaka, vinaka. E, raica ya, lai veimaliwai tale kei ira tale na gone dui kaikai. Cava mada o rawa ni tukuna Eparama, na bibi vaka o sa rogoca gone o ni pasi na nomu year 8. E? Na nomu totoka vakaoti, congratulations, e? Tukuna toka ya o Nina, kemuni o ni a pasi ga mai na, kemuni gone vuli taudua ga o ni pasi mai ena Nausori Special School, e? Vakacava mada na nomu vuli lesoni i vale? Eratou dau veitokoni vakacava o Na vata kei Ta? Au sa dau sega tu ga i vale, dau ka ga i vale na noqu lesoni. O totoka sa mai dau vakadodonu tiko au. O, ko vakadodonu tale na kai ko na tuvana tale lesoni. Gauna dau tukuna o marama na tinaqu dau kaya tu ga o koya ni, tovolea mo dau se bera vaka na veitoro ni vaqo, tovolea mo dabe, mo dabe, tovolea mo liu tu ga vei na Karisito. Tamata mai loma. Liu tu ga vua, pala ni mai vei ira na lesoni sa vuli, sa vuli oti. Vinaka, vinaka, e? Talei Eparama ni da raici rau o Ta o Na rau veitokoni vakalevu vei iko, e? Io. Dina. Vata vei iratou na tacimu, ratou dau veitokoni tale ga Eparama? Au mo vuli tiko mai Nausori, o ta na taciqu vuli tiko ga qo na koronivuli ni tinaqu. Kua ni mo na sega. Tou dau vata, dau lesu tale vata na taciqu i vale. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia, au sa rogoca tiko qo ni o sa vaqara cakacaka tiko. O sa oti mai vica na nomu porokaramu ni caka, ni vuli IT, sa oti tale ga na nomu practical. Dua mada nomu vosa ni kerekere beka se ni veisureti vei so beka era tiko ena so na tabana ni cakacaka ka rawa ni ra vakacakacakataki kemuni Eparama. So ra vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Dua na ka o ni veiwasei vei ira? Io, veiwasei vei ira. Ni ka gona ni na disability e rauta ga ni da cakacaka vei na public. Ni da lailai na disability, ni da disability tiko ga. Disability, iko rawa ni cakacaka vei na veivanua kece tu qo e Viti, na kabani kece tu qo e Viti. Vakabibi ga qo airport, ni ciqomi o ratou na Nausori Airport. Ni sa vakarauti ga qo noqu, vakarauti ga noqu qiri, dua na qiri mai vei ratou na Nausori Airport mo laki qarava na itavi sa tu mataqu. E, sa vinaka, vinaka vakalevu Eparama. Au kila ni era na vakarorogo tiko mai qo ratou na lewe ni timi mai na Nausori Airport. Au kila na vukui keimami, kei na vukui Eparama, keimami via vakavinavinaka yani vei kemudou na tabana ni rara ni waqavuka mai Nausori, ni dou solia tiko e dua na tabana me na veiqaravi kina o Eparama. Na gauna oqo se tiko, se waraka tiko qo koya na nona qiri, nuitaka ni ke tiko tale beka eso era na gadreva me ra na vakacakacakataki Eparama, kerei mo ni qai veitaratara mai, e? Tiko qo vei au na nona contact o Nina Tokovou, tiko tale ga qo na veitaratara vei Eparama. Eparama, au via wasea yani vei kemuni dua na italanoa. Vaka tale ga kina o Nina, sema tiko mai qo o June. O June Kamikamica. Bula vinaka June, o June sema tiko yani qo i Amerika. Dua na nona lewe ni cakacaka o Alan. E cakacaka tiko qo o koya na nona tabana ni laundry, na Delightful Laundry, mai Raiwaqa. Na gauna qo sa tukuna tiko mai qo o June, ni sa lako tiko na ikatolu ni yabaki, Eparama, na nona cakacaka tiko ena tabana qo o Alan. E tukuna tiko mai qo June na nona cakacaka, e dau sasaga na yalodina ena nona cakacaka. E? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da raica qo dua na ivakaraitaki vinaka o Eparama. Dina ni dabe tiko ena dabedabe qiqi, sa pasi rawa o koya na nona 8 year exam, sa laki vuli tiko qo o koya na Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities, sa lewena tiko qo o koya na Job Discovery Program. Kevaka eso era vakarorogo tiko mai nikua, era na gadreva me ra vakacakacakataki Eparama, ni qai veitaratara mai. Da raica vei na cauravou ni na tuvu saqa ni Cakaudrove qo, tiko dina vei koya na yalo. E tukuna toka ya o Nina, e sega ni vinakata o koya me dabe tu ga me dua na vanua. E via gole o koya me lai veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua, via gole yani o koya me lai cakava e levu na ka, totoka dina. Dua na ivakaraitaki vinaka Eparama. O kemuni vei keimami ena bogi vinaka nikua. Lelevu ra sema sara tiko qo mai Igiladi. Bula vinaka Vasu, Carlos Kawa kei Cakaunitabua. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Igiladi qo na turaga ni Bua, Vasu i Kadavu, tiko o koya na British Army. Lelevu sara ra sema tiko mai qo Eparama, era vinakata sara tiko ga me ra veivuke yani vei iko. E vaka tale ga kina vei iratou tale na nomu itokani. Au vakavinavinaka vei iko Eparama, na nomu ciqoma na noqu kerekere, mo daru mai veitalanoa vakalekaleka sara na bogi nikua. Au marautaka na nomu video, ena nomu kaci tiko yani vei ira na vakarorogo tiko mai. Au via cakacaka. Au via cakacaka. E, da qai raica qo Eparama. Au taleitaka na yalo tiko vei iko, iko sega ni dabe tiko mo cava beka mo kaya, mo vakalomalomani iko, e? Au raici iko ni o tu cake, ka o mo sasaga yani mo gole yani. E, mo laki kere cakacaka, se laki vuli, mo vakaraitaka na nomu kila. Vinaka, vinaka vakalevu Eparama. Eparama, se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, daru na kerei Nina tale mada, me na wasea ga mai dua na ka ni se bera ni mai cava Nina, dua na ka o via wasea mai, ni se bera ni qai mai vakacavara o Eparama. Bula vinaka Nina. Vinaka. Lelevu ra sema sara tiko mai qo. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veiwasei tiko mai na lewe i Viti. Sa dodonu me na veisau na tosotoso qo, sa sema tiko mai qo Nina vata kei Eparama ena vuku ni nodra vakaduavatataki, e, na veika me baleta na vuli. It has to be inclusive, e? Inclusive education is the way forward. O Amerika sa cakava tiko, o Japani sa cakava tiko, Australia vata kei Niusiladi. Dodonu o Viti, dodonu me sa toso mai. Se vakacava Nina? Dina sara, Doctor T, na gauna vinaka oqo, kedatou i Viti, e tou toso berabera sara tiko. Ena nodra vukei na noda lewe ni vanua, era vakaleqai tiko na nodra bula. E vica na ka au vulica na noqu vakavulici ira tiko na gone qo. Era sega ni gadreva e levu na ka. They just need a chance. Oya ga na veika era gadreva. Era gadreva vei keda na lewe ni vanua, me da kakua ni da vakalewai ira. Ra vinakata ga me ra, me ra totaki. Era vinakata mera vukei. Era vinakata meda vakarogoci ira. Ena porokaramu qo, ena imatai ni neitou lawa. Au na vakarogoca na veika era vinakata mera rawata, kau na vukei ira ena noqu gu taucoko mera rawata na nodra tatadra. Vuqa vei ira na gone qo era gole tiko mai ena vuvale era ligaduataki tiko na nodra qaravi. E levu vei ira na gone qo era gole tiko mai ena vuvale era sega ni rawa ka sara vakavinaka. Era tiko mai ena so na vanua yawa. Dua sara na gone e tiko na loma ni porokaramu qo, so na gauna e dau daily tiko mai ucu ni vanua Verata, Tailevu. Ka vakaraitaki tiko ni nodra sasaga, vakaraitaki tiko ni nodra vinakata mera rawata na nodra bula. Sa noda itavi o keda na yalewa ni vanua e Viti, meda rogoca na nodra tagi, meda veitauriliga ka veivukei ka solesolevaki. Oya na gagadre se na neitou kerekere ena Job Discovery Program. Mera dolava na nodra vakasama, mera dolava tale ga na nodra katuba. Me rawa ni da veitalanoa, meda rawa ni vukei ira na gone qo mera rawata na nodra bula. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Nina. Nina, se bera ni daru na gole vei Eparama me na vakacavara na tou veitalanoa, so ra sa taro tiko mai qo se gaunisala cava mera veitaratara yani kina. E rawa ni ra gole ga ena nomudou Facebook page na Job Discovery Program, se gaunisala cava mera veitaratara yani kina. Vinaka vakalevu. Io, e tiko na neitou vatavata ena matavola, oya na Job Discovery Program. Tiko tale ga na neitou, na page ni koronivuli, na Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities. Era rawa ni veitaratara mai vei au ena noqu email address, tokavounina@gmail.com. Ka ra rawa tale ga ni ra biuta ga mai e dua na nodra message ena neitou page ena Job Discovery, ka keitou na rawa ni sauma lesu yani na nodra message. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Nina. Keimami vakanuinui vinaka tiko yani vei iko Nina, ni na toso vinaka na nomu veiqaravi, keimami marautaka sara vakalevu na nomudrau gole mai ke Eparama nikua, mai veitomani tiko na neirau veitalanoa. Era na lelevu era na veitaratara yani, so sara sasaga tiko mai qo mera na raica na nomudou Facebook page, ka meda solevaka na nodra tokoni na luveda ka ra gadreva tiko na veivuke ni vuli kei na cakacaka. Vinaka vakalevu sara Nina. Vinaka vakalevu Doctor Tarisi, ka vaka tale ga vei kemuni na sema tiko mai na kevaka nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu sara Nina. Eparama, se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, dua mada ga mai na nomu vosa vei ira na vakarogo tiko mai, na vosa ni vakavinavinaka. E levu sara na veivuke yani Eparama ena nomu sasaga. Au gusudra tiko yani qo vei kemuni na vakarogo tiko mai, vei kemuni Eparama, na nomuni yalodina ena nomu vinakata mo cakacaka. Eparama? Vinaka, au vakavinavinaka kemudou na vakarorogo tiko mai na live ena yakavi nikua. Kei na so na kabani tou sa tu ena yakavi nikua. Taumada ni da vinakata na tamata na malai, da mai vata mai na bula, na bula ni vagagala, bula ni sasaga, sa yaco tale mai na disability ena yakavi nikua. Dou tou noqu itokani, ira noqu itokani koronivuli. Dou kua ni yalo disability na rawa ni da job. Keda rawa ni job. Keda da job tu ga da ko ka dou ka ni toka se dou job. Dou kevaka dou sotavi keitou e tauni se Suva. Tou levu dou se levu. O ia se dou kece keitou na vei. Vakavinavinaka vei kemudou na sarasara tiko mai, dou veitokoni. Vaka tiko kina levu. Sa vinaka, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Eparama, na nomu vagalalataki iko mai na bogi vinaka nikua, marautaka vakalevu ni rawa ni daru mai veitalanoa ka vakauqeti ira sara vakalevu Eparama. Lelevu ra sema tiko mai qo mai Amerika, mai Igiladi, mai Niusiladi, mai Australia, so mada ga i Viti, era tukuna tiko mai na nodra marautaka na nomu mai talanoa tu vei keimami Eparama, vaka tale ga kina vei kemuni Nina, ni rawa ni na veitalanoa oqo, ena rawa ni yavalata tale eso tale na ka. E lelevu na ka e rawa ni vakavinakataka na porokaramu ni vuli kei na nodra vukei o ira na nomu itokani Eparama, mo ni na kunea na nomuni cakacaka. Vinaka vakalevu sara Eparama, loloma sara vakalevu vei rau na ota i vale, dua na gauna na qai gole yani Viti, tou qai lai sota yani Nausori. Vinaka, moce toka mada Eparama. Vinaka. Isa, vinaka Eparama, vinaka vakalevu sara Nina, vakavinavinaka yani vakalevu vei kemudrau na nomudrau vagalalataki kemudrau mai nikua. Me mai dua na veitalanoa oqo na veivakayadrati sara, e? Vei ira na vakarogo tiko mai nikua, lelevu era wasea tiko mai qo, era tukuna tiko mai qo dua na marama qo mai Niusiladi, Losalini marama bola lailai. O na wilika na ka e tukuna mai o koya, ka tiko mai o Losalini. Io, e Niusiladi, levu sara na vanua era cakacaka kina na special needs, era sega ni dau wasei tani, because they can do anything. Either because they can do anything. Na ka sara ga qo, na ka me wasea tiko vei keda nikua o Eparama, that he can do anything. Levu na gauna e so ra kaya, oh, they have disabilities. No. E tiko na ability. Kevaka e tiko vei keda na rai, meda raici keda kece vakatautauvata, e. Vakavinavinaka yani vei kemudrau, Eparama kei Nina, sa na gole yani na veitaratara, vei kemuni na sema tiko mai, na Job Discovery Program, e tiko na nodratou Facebook page. Rawa ni o ni gole mo ni laki follow and like the page. Ni solia yani na nomuni vakasama, se na nomuni gauna, se na nomuni iyau, mo ni veivuke vei iratou na gonevuli ka ratou vuli tiko ena program oqo. Rawa tale ga ni o ni gole na nodratou page na Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai kei na veitokoni levu, keitou sa na vakamoce yani. Eparama Lagi mai Natuvu, Saqani mai Ca'audrove, vaka tale ga kina na noqu marama kai mai Kadavu o Nina, ena nona sema tale tiko ga mai o koya ena tabana ni Fiji Vocational Training Centre for Persons with Disabilities. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo mai na veiwekani, sa vakamoce tiko yani, ni moce mada. Moce. Naka.